M ba, ni yɛli ni a mali a shishɛli a mali ya doo. A binshɛɣu kam a tuɣiya. Ni zaŋ lahabali shɛli nuu ti a domi a bi mi daliri shɛli din chaŋ zaŋ a yina maa. Nir yi di nam nti paagi ka ni paai shɛm ŋɔ maa bee nir yi di nam ŋɔ ti tib o Dagbanli puuni, di bi tu ni a zuui be a sani bee di bi tu ni a bikpɛm sani ka o be a sani. O yɛn be a sani di ti ku dɔɣi bi viɛlli. A niŋ zuɣu, a malila zuɣu kpiɔŋ hali nti yaɣi zuŋɔ daba ayi ka n gbihi n ku dɔni n-nyarila yɛtɔɣ shɛŋa zaŋ kpa a polo, ka m birigi ka bɛ yɛli ma ni n chɛ ka a yi kpaŋa. Di zuɣu ni n yi bi chɛ ka a yi kpaŋa, n ni piri namda shɛli ŋɔ, a sa ti ku piri li. A mi bi piri li, ti daŋ maa kpimi maa. To di zuɣu ka n yɛla ni a malimi shili ka n chɛ ka a yi Dagbaŋ ŋɔ luɣili kam a suhu ni bɔra n-chɛ ma n nuu pa a zuɣu. Niŋ yɛda. M bɔrimi ni a beni n gba sa ti zani ni ʒe shɛm ŋɔ maa, amaa a yɛn be n sani n doli ma a ni kpi. To amaa yɛtɔɣ yindi ka yɛn zaŋ pahi dini n-nyɛ n yɛli yɛtɔɣa maa zaa bahigu dim suhir o amaŋmaŋ pam. A yi ti yɛn kpe ya ŋɔ na, nyin kpaŋ amaŋ ka a kpe na ni paɣa. A wumya? A wumya boo? Zuɣu chɛbu. Paɣasarila, di suhuri gbali naa ka kuri. Ka a niŋ din sani, bɔɣa a niŋ di puuni. Ni yɛri ma, maa ku tooi baŋ ninvuɣ so ŋun yɛn sɔŋ a. Dinzuɣu yɛlim ma boli naa ka n ka a ʒiya kuhiri asiba polli ŋɔ, haba. N solo chana ka ʒe tiɛnta. Man ni ku nya m bɔhi bi ŋmani ninvuɣ so ŋun ni tooi sɔŋ ma di zuɣu chana. Paɣisarila, dimsuɣili ka a sɔŋ ka alaafee ka a di bɔri di tim ni a ti to ka o kpaŋ. Man ni nya a ʒiya shɛm maa, kaman ninsal biɛhigu n-wuhiri o ni be hal shɛli ni. Kaman ni yula maa, a biɛhigu ŋmanila kaman nir lana bɛ o binshɛɣu ni yi biɛra n-do ashibiti ka o bɔri faako ni o tooi la bee kaman kum ni yi mali nir ka o bɔri bindirigu ni o dira. Kaman a biɛhigu, a biɛhigu wuhirila lala. Yɛlimaŋli zaa ka a yɛli ma, kaman la a bela n yiŋ dundɔŋ ni. A ni kul yɛli shɛm maa, a bi pii yɛtɔɣ shɛli bahi. Yɛlimaŋli, m baaba n-ka alaafee, dɔro maa mi di yiɣisir o mi, ka dɔkta yi sabiri tim tiriti ka ti dara. Yɛlimaŋli ŋuna, ka asiba ŋɔ biɛɣu ŋɔ n-neegi ka ti yiɣisi, ka ni kpe ni nti po m baaba o ni vuhiri shɛm maa, ka m baŋ ni dɔro maa n-yaɣi bɔri o yiɣisibu maa. Ka n lihira ti mi ka binshɛɣu ka n kana ti ʒi kpe n-kuhiri ka a nyɛla bɔhim ma. A ʒila kpe wai wai a ba doro maa n-ku yi so ka zaŋ buɣisi o ku zo yiŋga ta wai wai. Alhaji Lukman. Alhaji Lukman. Alhaji Lukman. Nyin Rufka, zuɣu biɛɣu lan paai nya shiri ku lihimi a ba ni doya dɔri shɛli, ka di bi tɛhira ka a yili mi gbɛrila samban ni. Ni nyɛ shɛm maa, a sa bi gbe yili ŋɔ. Dama a ba niŋgbuna ŋɔ ni yiɣisi amaŋ guui kana yiŋ ti boli ma, ka a yi di beni, pa nyini di yɛn kana ti boli ma. Ni nyɛ shɛm maa, a shiri bi gbe dundɔŋ ŋɔ ni. A chɛ bi fom a noli, a bi fom noli ni lib a tapaɣ ka a nya a. Daɣila dabbi yɛla n-ku be a. A ba duri ŋɔ maa, di bi tɛhira. Chani doli dabba ninvuɣ yoya ŋɔ, dini m-be a bebo? Dini m-be a bebo? Zɔri n-ti a binkɔbigu n-nyɛ a bee a dii ka hankali viɛnyɛla. N-ti zaŋ baaji maa nyaɣi lala ka bɛ yoli sheegi o maa bee ti kɔhi maa. Bia maa o bi yɛla ni o ba ka alaafee ka a chɛ a daŋ yibu asibaasi n-chani doli o lala. Amaa n kpahimbu puuni a di malila nia ni a zaŋ o zo, dama din ku niŋ ka a nyaɣi baaji ŋɔ maa yina shɛm maa, a malila nia ni a zaŋ o zo. Ninvuɣ yoli n-nyɛ a ni kul lihir a maa, a pa ninvuɣ maŋli. Dagbaŋ kpamba n-yɛra ni baɣa yuli ŋun yi ka yɛm, amaa o maanda ŋun mali yɛm. Dama bia maa ŋun yi bi yɛl a ni o ba ka alaafee, di tu ni a baŋ. Ninvuɣ yoli n-nyɛ a, nyini ŋɔ. N ku lan ʒiya kurim saha n-niŋdi nyin ninvuɣ yoli ŋɔ tatabo ni. Ɛ lamna! O bɔrimi ni o ba maa kpi. Gari ka ti chaŋ. A ba ku tooi doya ŋ-ŋɔ ka ka a di bi tɛhira ka a chani dolila dabba. Gari ka ti kuli ni ninvuɣ yoya ŋ-ŋɔ tatabo. Gari ma! A barufka ka raɣila nyin ku ʒi naayɛn yi ka chɛbisi a mi ni a ba ni doya ŋɔ ka alaafee asibaasi mahali ŋɔ ka a yɛn yi ka ku tooi chɛbisi ka yi lala dini m-bala ka m mali o wolisiri maa. Asiba ŋɔ ti ni kpɛna ti nyu o nyari shɛli maa di bi niŋ ma nyaɣisi ka yɛn ya chaɣ n yi nti nya n nyaa. Ni nyɛ ti ni yi dari ti shɛli na ti tiri o maa ka o lee nyu ka di baligi, di yibu kaman daŋ yibu yi maa ka ti kana ka di lan niŋ nimmoo shɛm maa. Ka daa lan yi maa, a gbaai lahibali ŋuna. Dama o ni doli shɛm ŋɔ, a pumpɔŋɔ wula ka ti yɛn gbaagi? Dim suɣulo dim timmo dee n ti wolimi ka o nyuuli ka dee ka nyu kom pa di zuɣu ka ti nya. Zaŋ ti o ka o nyi ye ka nyu kom pa di zuɣu ka ti nya. Yɛwuma. Rufka gbahi ŋɔ. N kom maa na ka o nyu. Bawarufka. Daadam shee alaafee. Lala n-nyɛ li maa. Mamaŋmaŋ ni chaŋ yɔɣu maa ni ti sa binshɛɣu bahi na m-puli ŋɔ ni. Na so ŋun na min bi tɛhi ni m puli ni ka lala bini maa yina, dabiɛm gbaai ma pam. Tɔ! Tɔnduma naa mi nam saɣila o ko. Ka n yi kpɛra n yuli. Daa n yuli m-booni Damba. Damba naa mali ma bukaata. A ni suhuri bɔri binshɛɣukam, Naawuni tim a li. A ni zaŋ binshɛɣukam bahi a tooni, Duuma Naawuni di mɔŋ a, o chɛ ka a nya a ni bɔri shɛli. Dambam bi mi ni yɛli shɛm dama naa ni mali a bukaata ti a. To, damba ka alaafee ka a kpɛna ti yiŋɔ ni baaji. N nyɛla di tiŋkpaŋ na ka kara yiŋɔ maa ni ti deei ni ti bo tuma n-tum. To, ka sa paana ka yuŋ maa sa piri n-libigi ma. Di zuɣu n sa kuli bela dee yili shɛli gunyaaŋa pila zuɣu. To, ka biɛɣu ŋɔ neei man kuli ʒimi ka di ti kuhira. Kuhigu maa n-neei ma gba ka man baŋ ni biɛɣu neeya ka n yɛli paɣisaribila ŋɔ maa n-kuhira. To, ka man bo o ka o yɛli ma ni o baŋ ka alaafee. To, wɔnuli na bi lu tiŋa ka bipuɣimbila so gba guuna ti deei n-ti boli ka bɛ yiɣisi ka n gba zaa doli maa ni nti nya din nyɛ shɛm ka di kana ti paai ŋ-ŋɔ maa. To di zuɣu n Duuma Naawuni nyɛ ŋun tibira. Din daa puhiri suŋ be Naawuni sani, ka a ni shee na maa, a mi a mali biɛhigu shee? N na bi dee, n na bi bo biɛhigu shee, dama m paɣiba na n-sa kuli lala maa ka yuŋ maa sa zaba maa, di zuɣu n na ka biɛhigu shee. Dama di yi niŋ ka n yili ŋɔ di niŋ a viɛlim din be shɛm ŋɔ, a naan ku sɔŋ ma, dama duri n-ku ʒɛnʒɛya maa. So ka di puuni. N mi gba yi nya nachimbila ka o tabi ma ka a ni be shɛm ŋɔ, mari naan sɔŋ ma. Di zuɣu a di saɣi a naan n sheegi n yili ŋɔ. Di naan niŋ ma nyaɣisim pam. Baa di ŋuna naa n-je suhigu. Amin, amin, amin. Damba, ka chɛ n-chɛ doro ŋɔ ŋuna. M mini li ti ku miri yuma ata. Ti yuma ata ni niŋ kuli bala, ka ti zaŋ li zuɣu n-gili kpiɔŋ kam ti zaŋ li chaŋ o sani. N Duuma Naawuni mi ni o ku bɔri shɛli ma di ni niŋda, ka chɛ n-chɛ m bi nya bɛn wuhi ti kpeen so, ka ti nini palo ka o bi mooi Bambiɛbu yimna yimna. Yimna n kuna ka dima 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 a bɔrimi ni bo fi shɛli ni di maa yaa di bi tu ni bilichin di lala fi alaʒili kuma o ni daa ka alaafee la o paɣaba daa bi o paɣa daa bi daŋ yi kpɛna yili ŋɔ ti boli ma ni n kana ti nya di daa chaŋ maa man daa kana ti yɛla di nyɛ shɛm man daa chaŋ maa ka o bipuɣimbila maa zaŋla bidibili so kpɛri ka n suhu yiɣisi ba o zuɣu n daa tuba n daa daɣiri turi kam zaa n daa tu bidibili maa ku tum bari bɔri chɛ o Naawuni zuɣu ka n yɛra maa ai to zuŋɔ ka n yɛn baŋ sa ka a baŋya din chɛ ka n ti vi maa a nyɛ Alhaji Lukman ni nyɛ alaafee shɛli ŋɔ maa lala bidibili maa kɔbili ai maa mi tiŋkpaŋ bee ŋuni n-ku kpaŋ o maŋa n-ku kpe mɔɣu n-gbi ti lahi ŋun ku bo ti maa viɛnyɛliŋga n-zaŋna ti n-deei n-tibi Alhaji Lukman maa. Zom Naawuni zuɣu o ni daa doya shɛm nir daa tɛha ni o lan yiɣisi. To zuŋɔ dabisili ŋɔ ka n yuli n zo maa ka yuli ni daa tu o tu shɛli ŋɔ, o suhi daa be ka din be ka n di ŋɔ ni be shɛm ŋɔ, ka daa je suli ŋmaligi yi. Di saha Ka ŋun di lee tahili? Di zuɣu gba n-timiya ya bi bol o. N-to di nyɛ shɛm bala. Ihi, maa mi ninkurigu ŋuna. Ihi, a kuli yɛli bia gala, di yɛn chaŋ a na kuli mali a jilima. Gafara. Ihi, wa to ŋun bala na, garima. O, garima zɔri. Amaraba. Eh, ba ko je ko wan lo ko ko wan lo to. Na ti jalansi ma na ti gbera ka yiŋ bɛ wula na ma laafee bɛ na ma na so so wo ŋun daa yɛli maa naa ku teegi a dim yɛla to ka chɛ o ku vɔbi nimaani dee alaafee ka n boli a maa domin n ni boli a shɛm ŋɔ maa yaa yɛla ayi zuɣu ka n boli a maa tuuli yɛn daa biligi a galli to din ka n boli a na din ti yɛla domin dee din daa niŋ shɛm maa mini n daa yɛla din be di zuɣu yɛn tiɛhi naan chɛ tali ka chɛ wai daa zuɣu to din lan pahi de n yi Alhaji Lukman ŋuni n zaŋ zinli tima ni n zaŋ taa to ni yɛlimaŋli ni a tuula nyɛvili palli. To, ni nir mi ti a nyɛvili palli ŋ-ŋɔ maa, puhiri suŋ kam ka a yi mali a ni zaŋ puhi. To, ka ŋun mi zani nimaani ka yɛli ni o ka puhiri suŋ shɛli o ni yɛn puh a ka o suhu maai, di zuɣu o ni yɛn puh a shɛm n-nyɛ o bipuɣimbila maa, Rufka, a mi ŋun daa kul doli tampiɛla maa. Ni o ni niŋ yɛda ka zaŋ Rufka niŋ a amaana zaŋ o taai ka o yɛli maa. Baba, m mi n yoli yila tiŋkpaŋ di n kpɛri yi ŋɔ maa, m mi niya ni n kamina ni n ti deei ni n ti bo tuma m bo m maŋa, to ka m bi niŋ niya ni n deei n kana ti deei yɛn kpɛ paɣa yiya ni, to ka n ti di kpɛra ti di mali paɣa yɛltɔɣa tuuri ma soli ŋɔ maa. Di zuɣu hali m ba ni daa paana gba n tiɛha n deei m ma na bi kpe tiŋ puuni gba ti nya gba din be shɛm gba. Na kuli kpɛmina to ka yuŋ kuli zibi ma lala to ka n deei n dɔni ka biɛɣu ni ka wum bipuɣimbila maa ni hoori ni o ba ŋa alaafee. To kaman di doli kpɛ ti di kpe lala bisim maa ni maa. Di zuɣu ba ka paɣa yɛltɔɣa zuɣu n deei taama yiŋɔ na. Man kuli kamina ni ti bo ma. Di zɔri a yuli maa booni ko Damba bebo. Damba. Di Damba. Dagbaŋ kpamba n yɛliya ni bɛ luɣisirila nimpuri. To pini mi bɛ taai pini a bi zaɣisira. Balante ninkurugu yi ta pini shɛli o ni taa ŋɔ maa ti tabo. Di bi tu ni a zaɣisi. Dama a yɛn ni tiŋkpaŋ ka a na yi kpɛrina dee ti yiŋɔ maa. Ehe. To ka wula ka a yɛn niŋ wum ti yiŋɔ nyaɣisim? Di pa ni pini shɛli bɛ ni taai ŋɔ ti tabo ka a yɛn nya n-zaŋ tabili a maŋa, wato ka a yiŋɔ ʒiya ʒii biɛhigu ka di niŋ tabata ka a wum di nyaɣisim. Naɣila dina. Di zuɣu bɛ bi zaɣisiri pini. Lala bɛ o. Maa yɛli maa tɔri viɛla to baa ni yuli zuɣu yi wum la bali. Tuzo kpaŋa ma di di ti fiya mama to na na wa barika na na o che ka yi shin ti ko gbuni ka di niŋ ti ma na na barika na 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 barika to na ni sabi na ni sabi o ni yɛn ba. Damba ku doya kpe. Damba gafara ya. Baba, bisila. Oi, gubsum. Ku yila zamba, ku yila zamba pola ka ku ma za. Ka na zan kuma za zuwa. Na, jinma, jinma, jinma damba. Ka tuma jiyansi be wa. Ba alaafee. Alaafee. N ku ʒila duu ka n suhu dini maa yɛlima ni n boli ma ka n suhu dini maa yɛli ni n chɛli ka paagi a na kpe di din chɛ ka n kana maa. N yulila ni zaŋ yɛltɔɣa ti n yee kpɛrila ni o yɛla ka o yɛla ka a yɛli shɛm maa Naawuni n suhu saɣim ya pam. Di ni chaɣ n yɛli ya n kana ti yɛla ya ka a zuhi a Duuma Naawuni ka deegi m bia n dapali maa. A yi zaɣisi n dapali maa, Naawuni zuɣu n ku niŋ suhupiɛlli. Mani m-mi ni nya binshɛɣu ka mali n dapali maa tira maa. N yulila kpaŋmaŋ shɛli ni tuun shɛli a ni tum ti ma. N ku tooi yɔhi di samli shee Naawuni. Di zuɣu man gba ni ku yɛn niŋ shɛm yuuna ka n suhu piɛli nyɛla ni n zaŋ dapali maa ti a maa. Zom a Duuma Naawuni. Zom a Duuma Naawuni. Nyama, damba, a gba zaa yulim yɛtɔɣ shɛli. Doro yi kul beni, zuŋ a kpaŋya, biɛɣu n-yɛn doya la, zuŋ a kpaŋya. Wula nti yɛn nyɛ di bahigu? Yaa lee tɛhiri ni di bahigu ti yɛn nyɛla ya? Kum, ya kpibu nti yɛn doli li. Baba, Alhaji Abba, a lan yuui. Doro ŋun kul be di ko ka nyɛvili mi be di kɔŋko, ka chɛ kpibu gura wai, man daa bi yura ka a ni kpi pumpɔŋɔ. A lan yuui. Ti ni yɛli maa yaa, ninsal ŋuna so bi mi o nyɛvili shee. To man mi mimi ni kaman doro ŋ-ŋɔ ŋuna, di yi ku gbaag a ka a kpaŋ zuɣu biɛɣu n-salam kpaŋ, a yɛn tɛhiri tɛha shɛli nyɛla kpibu yɛltɔɣa n-yɛn nyɛ li. To zuzuŋɔ ŋɔ ka n yuuni n dapali maa, n yi kpi ka chɛ o, ya polo ka o yɛn be. Di zuɣu n-chɛ ka n yɛli ni di tu ni n daŋ nyɛ ninvuɣ suŋ ŋun yɛn mali ka n yɛn mali ŋɔ maa, ŋun ni tooi gbibi n dapali maa. Di zuɣu n-chɛ ka m mal o tiri a maa. Ti a pam gbaai ma Naawuni zuɣu ka n ti mali n dapali maa tiri a maa. Di zuɣu zom Naawuni, a zaɣisi n dapali maa, a ni dihi ma vi. A ni di bɔri ni n nya alaafee shɛli maa, n ku nya li. Dama ni yuuni ni kaman a gbibi n dapali maa ka n nya suhudoo shɛli maa, a bi ti ma li, n daalaafee maa kani. Bia maa gba zaa yi zani luɣ shɛli polo ka di viɛli ti ma, n gba yi ti kpi n-doli n gbali ni, n gba yɛn malila suhudoo ka mi ni n daa zaŋ m bia maa n-ti ninvuɣ suŋ kaman a ni bɔŋɔ. Di zuɣu damba, zom a Duuma Naawuni, n suhir a mi, zom Naawuni, zom Naawuni, n suhir a mi. Ʒinima, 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 ʒinima dim suɣulo. Oi, aba Alhaji Amama, ayi, naa n-deei suhigu. A ni yɛli ma yɛltɔɣa shɛli maa, n wumya. Naa zuɣu a ni yɛli ma shɛm maa zaa di kpe n tibili ŋɔ ni. To amaa yɛn suhimi ya ka yuli di zuɣu nya. N ku yɛn sɔŋmi ka yuli di zuɣu n-nya nya di nyɛ shɛm. N ku saɣi ka alahichi ni zaŋ o dabili ŋɔ tim. Domin man kala yi ŋɔ na ni n ti bo m maŋa ka paɣ zuɣu n-di ta, domin shee m-boli m maŋ pɔi nti baŋ ni n gbaaya ka di tooi kpe paɣ yɛla ni. Amaa na dii kana, man na bi nya Yawɛ daagba ni be shɛm. Wula n-nyɛ li, wula n-nyɛ li, n na bi baŋ. Ka kana ti kpe ka di ti nyɛla kaman paɣ yɛn zaŋ tooi ma soli wuhi ma a ba. Din tooi ni ka bia ŋɔ ka o lurila kpilinkpee bee tarimbihi laasabu m-be o ni bee dɔri yoli shɛli kuli be o ni. Bɛ ni kuli nya ti ka n dee n-niŋ n-tu saha ka alahichi nya alaafee ŋɔ maa ka bɛ bɔri ni bɛ zaŋ o daama din chaɣim ti mali o tiri ma. Ka binshɛɣu zuɣu ka m baaba ni mali ma tiri a maa. Mamma man lihirila ninvuɣ shɛba ban bɔri ma, ka n doli m banim yɛtɔɣa. Di zuɣu n suhiri a mi damba, di paya kaman di m ba lihirila n di wahala shɛli n-niŋ o dɔro maa ni, din ka o lihiri ka mali ma tiri a maa. Di zuɣu n suhiri a mi damba ti ti n suhila Ka daa lahi a alahichi ni yɛla yɛtɔɣ shɛli maa, ka daa lahi a ku wum ti ti. A wum ni a yɛn dihi ti la bee? Alahichi lihila a kpaŋmaŋa zuɣu ka o yɛn ni o yɛn zaŋla bia maa ti a maa. O lihila a ni be dundɔŋ ŋɔ ni n-ku bukaata shɛli di zuɣu ka o yɛn zaŋ bia maa ti ti n-ti a maa. Ka a yɛn ni a yɛn dihi ti la zuɣu. Di zuɣu damba pahi n suɣilo. A ni zaɣisi bia maa, di ni tooi kab alahiʒi suhi. Di zuɣu dim suɣilo, zom Naawuni damba. Zom Naawuni ka pahi suɣilo. M ma, a ni deei suhigu n-niŋ ma nyaɣisim pam ni yi zaa ni ti zaŋ yi nuu n-zaŋ kpe yɛtɔɣa ŋɔ maa ni maa. Yɛlimaŋli man di yulimi kaman n ni kana ya ŋɔ, n na bi n kamina ni n ti bo m maŋa yɛn ti bo arizichi ti m maŋa. M mi ni kul kpɛna ya ŋɔ dindahin shɛli ka n kpɛna yi yili ŋɔ maa, man na bi kpe yi daa maa ni gba ti nya daa maa ni be shɛm. Tɔ! A mi yɛn bo paɣ pumpɔŋɔ ka bi tumdi tuun shɛli maa mi di bi deei di ku lu viɛnyɛliŋga. Tɔ! Din di chɛ ka man yɛli ya a, di tumi ni n di bola tuma ŋɔ pɔi ka di chibira, ka n naan deei n naan yuli paɣ ninni. Tɔ amaa yi zaa ni zaŋ yi deei yi nuu kpɛhiri ni shɛm ŋɔ maa, ni yɛn yɛli shɛm nyɛla, Ɛɛ, n zaani kpe ŋɔ maa ni n yɛl a ni kaman mani n-zaniya ni suhupiɛlli ka di be n suhu ni wuhi kaman m siɣiya zuŋɔ ŋɔ ni Rufka ku leegi m paɣa dunia ŋɔ hal ni chiyaama. Di zuɣu m puhiya ka paɣ naan deei suhigu. Ɛɛ, amii. Rufka, Ɛɛ, chɛɣu so ʒiya. Yɛtɔɣa maa ni kul chani shɛm maa, man maŋmaŋ di yulila ni ka binshɛɣu ka yɛn kpi paɣ yɛla maa maa, ka n yuli ka di bi tu. To di zuɣu, ɛɛ, m manim zaa ni zaŋ bɛ nuhi zaŋ pahi ŋɔ maa. Yɛn zani kpe ŋɔ ka saɣiti a ni suhupiɛlli ka dama zuŋɔ dabisili ŋɔ kuli mali wɔrim n saɣiti ni a leegi m paɣa. A gba di nyɛ shɛm boo? Dinzuɣu ma naan dihi so. Damba, m puhiya ka paɣi pam. Naawuni saɣi ti ti saɣiri shɛli. Naawuni mi sabila. Ka n ŋɔ n-daa nyɛ ti gba zaɣ biɛhigu. M ba daa mali ariziki pam. Ai, Desba. Na, wai. Ai, ti yi soli maa na. Bon fa. Ti ʒila 120 million na. Mi save li niŋ bank maa, so receipt maa be office. Wa, don wa ka sa yi kpaŋ yi maŋa, di wumiya. Jango da taya ka di chaŋ ti yuti ka ka ti kparigi n zaŋ liɣiri maa tima, a wum receipt maa. Wuma, niŋ yɔn yɔma because zuŋɔ bɛn kamina ti ʒi binyɛra maa kpihi maa chaŋ. A wum bɛ zuŋɔ niŋ yɔn yɔma ka kari ka ti baŋ ti yɛn tum shɛm. Better lie. Ti gati bi chani ʒiishee ka yɛ ti deei ti zani pɔha. Ka daa maa be wula? Inshallah ti paɣiri Naawuni. Alhaji Abba. Alhaji ta ti paai ʒishee ha. Ti ku tooi zaŋ zuɣusaa ŋɔ bee ti ku maa din be shɛm maa chaɣ ti paai ʒishee. Saɣinla chaɣ ti paai shitɔɣu ni. Alhaji din ŋɔ ti ni paai. Wa. Dobia, a dobia. Din pahi ata alibarika ni maa mi nangban suuli ka ti na ku nyɛ maa wa Naawuni chɛ ti nangban yini. Amin, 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 amin. Ah, bofa. Na na sugu sugu na wa. Naawuni zuɣu kai Alhaji Gaba yaa niŋ ma lahiʒibisi pam nabi. Naawuni zuɣu bɛ bi diri saɣim la. Saɣibu ya baa ka a di dira. Ti ni mini zuŋɔ n-yiɣisina n-nyɛ bihi yiɣisina, ka ti zaa be daa ŋɔ pirila nima Naawuni viɛligi biɛhigu maa ti ŋuni, ka biɛhigu maa viɛligi ti ni. Ka bɔ dali saɣim a ka n di n-nyɛ ti lala, bɔ laa ka bɛ diri saɣim? Alhaji Koko lɔɣu maa ni, a ni yɛli ma a mi ni tum saɣim maa ba. Ai, ma saɣim nyaansi ka a tum, a din bayanim maa zaa dan pun chani. Alhaji Baani, Kai. M bi zo ʒiri, a mi ni n Duuma Naawuni larigi Alhaji Lukumani pam. Naawuni lee kul larigi o. N ʒi shɛ shɛli o ni ʒiya maa, o daa ninni ka di be maa. Nyama, Ankaranim ŋɔ yi kana yaa, nimaani ka bɛ sheera. Kumanim yi kana yaa, nimaani ka bɛ sheera. Takoradi ni yi kana, nimaani ka bɛ sheera. Ɛɛ, ti mabihi ŋɔ, Apa, Apa East, Boliganima, wa, yanima, bɛ zaa yi kana, nimaani ka bɛ sheera. Wula ka biɛhigu maa ku viɛli tuui? Di zuɣu a ni be binshɛɣu din tahili, a mi ti Sitori maa ni be daa maa nyaaŋa maa, din chɛ a daa maa kpɛm bela ti ti maa. Ni yɛn niŋ kam n-nyɛ ʒishee Alhaji Lukmani sitori maa tooni ni niŋ daa maa ninni ni niŋ kam n-nyɛ ʒishee nimaani. Di nyɛla lala ŋuna Naawuni gafara shitɔri maa ni deei ni deei shitɔri maa. Ka o daŋa shitɔri maa yɛtɔɣa ŋuna di kuli buɣisi di buɣisi shitɔri maa yɛtɔɣa. Ma ni tooi yɛli ni shitɔri maa zuɣu ka alahichi daa dɔn do shɛli o ni daa doya maa. Di zuɣu ku yim shitɔri maa yɛtɔɣa ni dam ti zuɣu ti ti. The source a go collect am ni di store maa. Alhaji Jampo. Naam baba. Alaafee ka a zaŋ yim nyɛ kpɛma n-yiŋ asiba la? Ee alaafee. To. N daa bi kana ka a tum tuma. To. N niŋ Alhaji Lukman ka o N gbaai chika, o. n chika. To zuŋɔ dabisili ŋɔ Alhaji Lukman nyɛla alaafee zaa. N yiɣisi ʒi o naba ayi zuɣu. Alhaji Lukman niŋ bo? O nya alaafee zaa. Kai, m bi nya li. Zuŋɔ ŋɔ, man bihi ni ka o timla bihi ni shitɔri la ni o kuri o bini. M ba baɣibaani, a mi shitɔri maa puuni ka m mini a zaa bindirigu be. Ka zunzuŋɔ ŋɔ, o ni tim na ni o ti deei shitɔri ŋɔ maa, baŋ ni ti yɛn labila ti fari kura la ni. Din chɛ ka n daŋ yibina a sani asiba ŋɔ maa, ni a ku Alhaji Lukumanu shitɔri maa kpalimi n dini m-mali gɔra din tam a ni asiba na ŋɔ. Kai! Wɔri kɔbi nyiri mɔɔ, sapira kɔbi nyiri gbaliŋ piɛri ʒiri ka yuya doya chiri mɔɔ ni baɣiliŋga. Kai! N nyɛ bia, n nyɛ bidibiga, n nyɛ bidibiga. Kai! N nyɛ bidibiga. O yi wulimpuhili la. Lala bidibiga maa niŋgbuŋ kom di sabigiya. Lala bidibiga maa nabia n-nyɛ o. Ŋuni n-kpe alahiʒi Lukmanu m-bo tibbu maa ti o maa, ŋuni n-ti o alaafee maa. Ha! Ashe bia yi zɔri yaɣi alahiʒi champɔŋ, bia yi zɔri yaɣi yiŋ m-bi wɔɣa. Sambarigi yi ti nya ka garingi wum, o chɛrila o biɛm ni wɔɣa alahiʒi Lukmanu ka o ba ni kpiin dabiɛm lan bi zaɣisiri kabiri. O kula ŋurimi ka bi deeri shɛbira kpim diɣidiɣi. Lala bia maa o ni baŋ ni wuhi o ka o baŋ ni bɛ nooi pariti tampuri zuɣu ti yaɣi o kurigirila o yaannim kɔba n taala bukaata shɛli Alhaji Jampɔŋ n taala bukaata shɛli ka a zaŋ bukaata maa pa liɣiri la ni n sa zaŋli yo Alhaji Lukumanu Biɛɣuni Asibaasi Alhaji Lukumanu yiŋa zoo zoo m be n chani bahi o yiŋa Di kundago mini o balli zaa yimna, yimna, yimna. Kuhi nɛli mini o paɣa kuhi nɛli ka so pito niŋ kɔbiga ka gbuna yina doya ka yɛ liiga niŋ kɔbiga ka yaaŋa yina doya ka ba kpi ka tali mali kuli ka ma kpi ka tali mali kuli ka paɣa ti dɔɣi ka tali niŋ suhu na kuhi nɛli suhu na Alhaji Jampɔŋ deembiri ŋɔ Isi Zani kulima a yi kuli zaŋli bahi liɣiri maa ni n-yo Alhaji Lukumanu ka n-nyɛ nya o yiŋ maa zooni beni biri ti yɛri o maŋmaŋa ni naagi o mini o birili zaa kuli maa. Zaŋ niŋ ŋmani ŋɔ ni ka kuli maa n-yɛ buɣili kparo ni kunduli ʒila n nyaaŋa. Waalaikum salam. Yes, sir. No. Yiŋ be wula? Alaafee beni. Ka niŋgbuna lan be wula? To, so Naawuni yiko ni. To, alaafee ka n kana. A daa tim ti ŋuna n sani zaŋ kpa shitɔri la polo. Yɛlimaŋli yɛla, a ni daa zaŋ shitɔɣu maa ti ti, ti daa di shitɔɣu maa daanfaani pam, ka paɣi n Duuma Naawuni ni a ni daa zaŋ shitɔɣu maa ti ti ka ti di anfaani shɛli maa. Dinzuɣu n ni kana ŋɔ maa, a bɔligu maa ka n doli na. Ni n ti leei suha ka a ti ma chira ata ka n zaŋ bo biɛhigu shee. Ni kanna maa gba, a yuma ata samli ni doli ma ka n di mali di shili na niŋ ka a ti n virigi saŋgari shɛli din beni maa ka leei suha ka a ti ma chira ata zaŋ kpa ni n ti ma yiko ka n tooi bo sɔɣu maa shɛli luɣ shɛli n kahi ka chɛ a sitɔri maa ata ni n tahi ma ni asiba ŋɔ maa m-bala. Dinzuɣu yuma ata samli shɛli din doli ma maa ni kanna maa n yɛli ni ka. Maya ni n tahi chira ata. N chira ata. Ka a zaŋ kahi ka chɛ sitɔri maa. Tɔri viya di pa tahi. N gba wumiya n tahi chira ata maa. So biya. Ba li kpaŋ maa maa zaŋ chaŋ chira ata maa ŋɔ ka shitɔri maa lee kpe n nuu ni. Ya ka a kahi ka chɛ shitɔri maa. Alhaji, a ni kuli yɛli ŋɔ maa n saɣiya chira ata maa ni kahi ka chɛ a shitɔri maa n-ti a. Di zuɣu ni ka a ti nya a daalaafee ŋɔ maa m paɣiya ni a ni ti ma so shɛli ŋɔ maa di zuɣu ni labi yiŋ polo ni a ti so chi. Naa. Nasiba zɔri. Nyin ka Alhaji daa tim sali na o zaŋ kpa sitori la polo. Eh, mani. Eh, sitori maa liɣiri maa ka n kana ti bo n-ti Alhaji. Ka lee balim o ni o tim ma chira ata ka n zaŋ bo biɛhigu shee n kahi labi ka chɛ sitori maa ti nyin. Amaa zɔri, n nyɛ takumsi a ni daa niŋ dama o nia shɛli kana ti n yɛli ma a timsim maa yɛtɔɣa maa. Baba naan je so. Eh, man di bi diri laɣ shɛli ni bi nyeeri woligu, to di zuɣu naan je so m paɣiya. Eh. N ku tiri a mi. Eh, ba naan je so m paɣiya. Afa bu sunduŋɔ maa yaa lamina be ka o sani ka a sa da sunduŋɔ maa. M baaba o sani ka n sa da. Ah, sunduŋɔ maa mi ka yaa o ni pun kɔhiri shɛli maa di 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 bi ah. O mi sani ka n sa da maa. A kai o ŋuna di bi kpɛma. Baba, a bi nya m ma. Ai o ka duu. O kani ma malila shili yina ya ti chaŋ suna maa ni kaman lihili lihi man bi nya o. Aa ai ŋ-ŋɔ yaa kpe dee Alhaji Lukumani yiŋa. M baba, o n sa kpe Alhaji Lukumani yiŋ maa ni, n sa nya o n suhu sa paligiya pam. Lala bɛ o? Di pa nya alaafee. To nyama, alaafee ŋuna Alhaji Lukumani ni nya alaafee shɛli ŋɔ maa. A nya lala dɔri shɛli din gbaag o ka o ti nya alaafee ŋɔ maa? Lala dɔro tatabo ti yɛn gbaagi Alhaji Lukumani n-ti a m-bi chihila kaman yuun tuhi kɔbisa nyaaŋa, yuun tuha. Domin dɔro ŋɔ ni daa gbaag o so daa bi tɛhi ni o ni yiɣisi ka bidibbil ŋɔ ku kpaŋ o maŋ hal ka o ti nya alaafee shɛli o ni nya ŋɔ maa. O ku lan gbaai lala dɔro. Woi, alaafee ŋuna, o alaafee maa kurigu. M baba, n sa kpɛli ni sa kpɛ o yiŋ maa, n sa nyɛla nachimbili so. N di bi zaɣisi ka lala nachimbili maa ka o lɛbi n yidana. Nyamiya, a yoliya, a nyaya, a nya shiri, nir ku wuɣiri shiri ka tuhi bahi. Ya nir ku wuɣiri shiri ka tuhi bahi. A gba di ni ya yɛtɔɣ shɛm. Alaʒili kuma n-pun gbaagi o dapali Rufka. N zaŋ ti la a nachimbili maa bee ka ŋun be o dundɔŋ maa ni maa? O pun gbaagi o dapali Rufka ti o, di zuɣu nyin yoliya. Nyama, m ma maa maŋa, di saɣim a ninni. Ɛɛh, a shikuru ŋɔ maa kaman bɔri ni a niŋ nimmɔhi bahi. Nyin dee ku niŋ nimmɔhi m-bahi a shikuru ŋɔ maa zuɣu. A kul yɛn nahirila shikuru maa ka do so gba yi polo nti bɔh a. Domi doo kam zaa yi mali nyɛvili ka nya nyin ŋun bɔŋɔ ŋɔ ni ʒiya ŋɔ, afa ka bɛ bi niŋ a kuri, din ŋuna pa nyɛvili la m-bala. Di zuɣu niŋla nimmɔhi bahi shikuru ŋɔ. A wumya bee o? Rufka wula, wula m-bala. Rufka wula fa. Eh? Wula, wula. Chama, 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 kanna, chama, chama. Alhaji Lukman. Alhaji Lukman. Rufka, ka damba bia? Asiba ŋɔ n kpɛna ti puhi m baa ka yi. M baa doro ŋɔ di na bi yiɣisi ka o kpɛna ti puhi o ni yi hali ni zuŋɔ ti bi nya. Hey zo bɔ ka a lee bɔra ka ti kanna ya ŋɔ ŋ-ŋɔ ti saha? Lala Naanjo so ni daa kuli yi ya ŋɔ maa n-ti yɛn kpe Tamale n-daa chaŋ ti kpe Afa so ya ŋɔ. Zuŋzuŋ lala afa maa mi ka o ka alaafee. A ni daa wuhi ma dee ti lahi shɛŋa maa ka n daa kpaŋ maŋ ti o n-nyɛ nyɛli n kuli tooi ka o kpaŋ zaa. To zuŋzuŋ o dɔri shɛli ni n-kana ti gbaag o. Baba, Zɔhima zaa wum ma ka o sa kuli yɛli ni o niŋgbuna bi niŋ o nyaɣisim. Zaŋ chaŋ biɛɣu ŋɔ ti yɛn neei kaman kpɛn ti nya o. Naawuni zuɣu n ni nya o dɔri shɛli din gbaag o ŋɔ maa, man ni yiɣisi hal ni zuŋɔ na ʒi nyɛla n dɔro. Ka n yɛli yɛli n kpuɣi napɔŋ kana ti nya a yaa, ye ka a lee sɔŋ ma Naawuni zuɣu ka pa lala, vi ni di ma, to ni chɛ ka ti mini kpɛna yuŋ lana ŋɔ maa. A yɛtɔɣa maa nyɛla yɛlimaŋli, Dagbaŋ kpamba ŋahiri bɛ ŋaha ni kpɛm bi do yiŋa ka kpee buri saa. Di zuɣu Naawuni mi yu ti suhila sa to ti shɛli di muhi yindi be n zipiligu ŋɔ ni ni zaŋ li ti a ka a zaŋ chaŋ n-nya Naawuni ni yɛn tum o tuma shɛm. A nya muhili ŋɔ? A nya li? N nya li, Baba. To a yi paai, nyin niŋmi li som li n-ʒe o, ka so biɛla niŋ kom ni ka o nyu, ka a viigi o dufɛli ka zaŋ li niŋ, ka ti nya Naawuni ni yɛn tum o tuma shɛm. A wumya boo? Di zuɣu m bi bɔri ni a lahi gbe yima. Chɛma! Labina! N ni daa yɛl a yɛtɔɣ shɛl la, di ti tam. Di ti kpe yiŋɔ na ka bɛ ʒi paɣ ma. A wumya boo? A wumya boo? To chɛma! M bi bɔri ni biɛɣisi neei ka a be tiŋgbani ŋɔ ni. Ŋɔ yaa. To. O kpaŋ maa sababi ni nyɛ shɛli yaa. To. Bidibili n-kpe o. Lala bidibili maa, a ba ŋuni m-bɔŋɔ. To. Bidibili maa, o yi bi nyɛla naa, naa, naa bia, ni o mi nyɛla ninvuɣ titali bia tiŋkpaŋa. Di zuɣu lala bia maa n-kpe o, o kpaŋ maŋ pam. Lala bia maa kpaŋ maŋ pam. To. Di zuɣu o kpaŋ maŋ maa puuni ka kpambu ŋɔ yina. To. To amaa di ma bi piri bala yoma yoma ka bi di ka bi labi na bɔhi bi maŋ ya. Ti ni ʒi shɛm maa shɛm ŋɔ n yɛn tuui la tuho doro maa zaŋ pira. Bɛn zaŋ bɛ dagbani duɣiri buɣitima maa kam bɛn zaŋ ti tib o, bɛ ni ku nyari nasara. Ni ti o daba ata, daba apɔin, daba awɔi. Bɛn kuɣ o, o ni kpi. Yɛlimaŋli n ba afa, di pa ni lala nimmohi maa, di bi viɛla ka chɛ ti ni di vi. Tɔ! Ti mi yɛn niŋ shɛm yaa, yi bɔhila bɛ ni bɔra. Kpaŋmaŋ pam di diɛm. Dama yi diɛm ŋɔ maa, n gba diɛma ka m maŋ ka zaŋ diɛm maa. Tɔ di zuɣu yaa, a ni ti ma bula sabinli, nolo sabinli, tan sabinli, kpaŋmaŋ ka di paai ma. M ba Afa, ti yɛn niŋ shɛm, chaŋ chaŋ, yi chaŋ, Naawuni gaafara, n lɔri ŋun daa ʒi m-be kpe shɛli ka di mahi. Haba, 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 haba. Dinzuɣu ni chaɣ bia zaŋ laɣim maa na, ka a lee zaŋ puhi ka bɛ da. Tɔ. Maa mi ka tinim ku tooi, n di ku tooi kpe daa nti gili li dari laa binyɛra maa. Dinzuɣu ni di chaɣ chaŋ, lɔri maa ni kana fom fom ni pɔbi ka ni di na niŋ ma nyaɣisim pam. O, Auna, bidibbil maa o gɔŋ maŋ pam. La. Ɛɛn, o gɔŋ maŋ. M ba fa ka di lee nyɛla wula bidibbil maa bɔi be o ni? Ɛɛn, o biɛhigu maa o ŋmanila ninvuɣ titali bia n-nyɛ o. La. Ɛɛn, ninvuɣ titali bia n-nyɛ o. To amaa bɛ ŋma ʒiri. To. Ɛɛn, bɛ ŋma ʒiri. Ba fa ni Maunda. susu, ɛɛn. Ɛɛn, bɛ ŋma, bɛ ŋma ʒiri. Chaɣ n-ti fa. Alaji. Ka chɛ n suhu saɣiya pam. Ɛɛn, o ŋma ʒiri, o ŋma ʒiri. Bɛ yi pii o la yomayoma ka o naan labina ni o ti guhi o maŋ ya. Bupɔŋ ŋɔ doro maa ka ni yɛla maa chɛ ma ni tuui dabisa shɛli maa di gari. Di ŋuna fa dam chaɣ n-di n-di val. Tɔbu galim Alhaji Koko lɔɣu. Naa di so. Ami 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 ami. Ma biɛni ka Alhaji ni ʒe ba yaa pumpɔŋ ŋɔ naɣ zuɣu pa nyɛ alaafee. Alaafee ŋun kana zaa. Naawuni ka nyoo chɛ ka lahi ka nyina ti zɔra. Dama bia, so deei shɛli pahi. To, paɣa n-daa mi o bia ka bia ŋɔ ti dɔɣi. O bia ŋɔ mi nyɛla bipuɣiŋga. O ni dɔɣi ka o chaŋ nti suri bilɛɣu ŋɔ kom. To, dahin shɛli ka bɛ kawaan dira ti naai. Ka Dagbaŋ boli li zaɣa. Yɛ ka bɛ zaɣa ti naai. To, ka bipuɣiŋga ŋɔ yidana ŋɔ chaŋ ti yuli kawaan bɔŋ ka di chaŋ mi ti doya tiŋa. Di saɣi naabu ka o yɛli maa. Di sa shee so n-kpe di ni m-bala. Ehe, shee so n-kpe di ni. Ka o chihim o lu di puuni. Ka o paɣa zaŋ tahali na ka o kɔligiri niŋdi o. N-ku kɔrigirila kawana ŋɔ niŋdi o. To, ka o biliɛɣu ti kuhi duu ka o ma kana ti yɛli o yaa, a bia kuhira, chaɣ n-deegi a yaa. Ka a lee kpe nti kpuɣi bia maa ka o mɔɣi. Lala. Ka deegi o bipuɣiŋ ŋɔ, ka ŋun ŋmaligi kpe ka o gbubi tahi ŋɔ ka doo ŋɔ kɔrigiri niŋdi kawana ŋɔ niŋda. Din saha doo ŋɔ kpalim n-kɔrigirila kawana ŋɔ niŋdi bia ŋɔ maŋ ŋɔ ni. Bia ŋɔ maŋ ŋɔ ni ka bi mi ni o maŋ ŋɔ n-gbubi tahili ŋɔ. Ka ti tooi yɛm pahi ka yaa chaɣ n-chɛ la yaa di so ka n yaa kɔrigi niŋ. Ka a zaŋ li kpe nti mɔni n-kɔrigi pali a ma maa ka o dim ni o pu biɛɣu maa ni. O yɛlila a ka chaɣisi zani, o ku chaɣisi zani na bia maa n-gbubi tahili ka o di kpe yinyɛri kɔrigi niŋ a gbubi biɛɣu ni kɔrigi niŋ a gbubi biɛɣu ni kɔrigi niŋ a gbubi biɛɣu ni. Haji, Haji. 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 Damba. Naam baba. Yɛltɔɣa yini maa zuɣu ka n boli a maa. N yɛrila Alhaji Lukumanu o niŋgbun duɣili ŋɔ maa. A tiɛha ni wula ka ti yɛn gbaai li pumpɔŋɔ? Baba, Naawuni zuɣu o ni lu o luɣ shɛli ŋɔ maa, dabiɛm gbaai ma pam. Ni yiɣisi n na ʒi n-nya lala doro ŋɔ maa tatabo. Ka o ni yi gbaari doro shɛli ŋɔ maa, Ya ka o yi gbaari dɔri shɛli din bɔŋɔ maa, dimbɔŋɔ maa di kul bela di kum ma ni yiɣisi n na ʒi n-nya lala dɔro. To ka bɛ pumpɔŋɔ ma din kam bɔri maa, ti gbaari wula pumpɔŋɔ yɛlli maa din niŋya, wula ka soli ka ti yɛn bo n-ti li? Baa ma ni nyɛli shɛm yaa, ɛɛ yɛri niŋ zaawuni yuŋ. To di zuɣu n-tɛha ti ni dii dɔni yuŋ ŋɔ di pa shɛli Naawuni ni wuhi ti so shɛli ti ni yɛn dɔni ka faako kana. To di zuɣu n-tɛha man ni nya li shɛm m-bala. Di kul nyɛ kaman di kul zami gba ni biɛɣuni ti sa zaŋ o chaŋ ashibiti, di gba zaa ti ni lan baŋ domin ninkurigu n-nyɛ a yi dɔni n yuli a gba zaa kpamba ka chɛ n-chɛ dɔro ŋɔ maa ŋuna man ni yuli li shɛm maa ka di ni bi pun n gbaari o maa. To di zuɣu ti yi dɔni Naawuni gaafara din wuhi ti ti ni yɛn doli so shɛli ka faako kani. Damba, a ni tibi ninkurigu maa doro maa jɛma, o tilaa ku be a ba ni daa kɔri luɣ shɛli maa. Di zuɣu biɛɣuni, sa yiɣisima n-chaŋ puu maa ni ti waɣinli din saya la ka a lihi di gbinni mɔ shɛli saya ka a sibigi li kuna nti tibi ninkurigu maa o ni nya alaafee. Amaa a sa lee yɛn chaŋ nyin ʒim no galli di ti mii ka a zaŋ li labi tiŋa faako ni kana. So ka bo mɔɣu ŋɔ ni. Ba ni nyɛ naan de. N wali man ka alaafee ka di muɣisi pam ka bi wuhi ti ni ti kana ni ti mɔɣu na ti bo ti ŋɔ maa ka n yuli mɔɣu zaa Naawuni zuɣu n bi nyɛli ka ti ka ti nyɛli kpɛ ŋɔ maa di zuɣu suhuri a mi. Doli a naam maa zuɣu yuun tuha n bala ka bi zaŋ ba kuli mɔɣu ŋɔ. N kam kana kpɛ ŋɔ ka yɛn kɔŋ o nyɛvili ka naan yi. Gali ŋɔ na bi ŋmaa. Bɛ ka gali. Duuma ni bia n saɣa boligu maa. Sori a mi ninvuɣu so a ni kariti maa o ba ni maandi tiŋgbɔŋ ŋɔ ka di mahi ka ti beni. Sunsuŋɔ ka o ti kana ni o ti bo tim ka a bɔri ni a ti o nyɛvili. To m bɔrimi ni m baŋsi a ka a baŋ ka dama zuŋɔ dabisi ŋɔ a birila naam maa. Di chɛ ti nyɛ ŋun nyɛ doo. Oi, Alhaji, pumpɔŋɔ a kpaŋmi zama Naawuni gafara. A nyɛla alaafee zama ka doro ku tooi lan gbaagi a tintali shɛli.